Wala po dyan pa rin. Mark! Mark! Fizaira! Ethan! Ethan Nanago. Ay, dyan na ba si Fizaira? Princess Anne. Wala si Princess Anne Limon. Wala po yung isa na. John Kian. John Kian. Mercado. Wala din. Alden. Dito Alden. Ang kiri-kiri ni Alden. Alden. Andyan na si Princess Anne. Wala. Hindi na kasi. Wala ka rin ito bulag loko. John Kian. Wala din. Princess Anne, John Kian. Wala. Dalawa pa yung wala. Katie. Mark Nathan. Micaela Joy. Wait. EJ. EJ. Araming. 11 po. 11. Paano mo lang po last year? Ini mo po. Bukas po kanyan. Sige kayo po. Andiyan na si Mark Nathan. Zachary. Zachary. Wala Zachary. Ano yung Twitter niya ito niya? Zoe. Zoe ba ito? Zoe. Zane. Adawiya. Tama, Adawiya. RJ.